Y ya, venga, dale, empieza, empieza. Gloria. Gloria está subiendo. Está subiendo. Se hizo una parada de China de estes. Los tres reyes del Oriente. El vieyu ye Melchor, el prietu Baltasar, y el del camellu coxu que va en mediu ye Gaspar. De noche los tres magos, mientras los neños duermen, entren peles ventanes a traeros los xuguetes. El vieyu ye Melchor, el prietu Baltasar, y el del camellu coxu que va en mediu ye Gaspar. Nun dexes na nel pratu, ni sueltes masapenes, que-yos por un furacu ver lo que fa la xente. El vieyu ye Melchor, el prietu Baltasar, y el del camellu coxu que va en mediu ye Gaspar. El vieyu ye Melchor, el prietu Baltasar, y el del camellu coxu que va en mediu ye Gaspar. Ya está. Bien.